Lluvia de peces en Irán, la verdad detrás del fenómeno. Imagina que de repente empiezan a caer peces del cielo. Esto fue lo que sorprendió a muchas personas en Irán. Expertos explican que este fenómeno, aunque raro, puede suceder cuando tornados o trombas marinas succionan peces de ríos o lagos y los dejan caer lejos de su origen. La lluvia de peces sí ocurre, pero siempre es bueno verificar fuentes antes de creer todo lo que vemos en internet. ¿Habías escuchado de este fenómeno? Déjamelo en los comentarios. Sígueme para más historias sorprendentes.